Дов къелеса ГӀусман-хӀажияс абунаха, дов къотӀиса вачӀарав чи вукӀанавха. Гьенив вугилан чӀарав чиха. Гьев тасаввуфалъул силсила къотӀараб бугилан абун гъосха. Гьелъул линия, авараг щвезегӀан бачӀараб линия гьечӀелъул къотӀараб бугилан абунха. Гъос абунха, гьеб къотӀараб букӀин щиван лъалеб мун гьеб гӀилмуялда гъорлъ гьечӀелъул. ГӀилмуялда гъорлъ гьечӀо, дица цӀаланил абун гъосха. Гьеб цӀаланил абун дуда бицараб жоялда божун жо кколаро, бихьарасда божизе ккола мун. Гьеб гӀилмуялъул къагӀида бугури бихьарасда божулеб. Кин бихьарасда божулеб абун гъосха. Кин божулеб мун вугонани, мисалалъе, росулъе цинги ток гьечӀил, дора хӀубалги регун ругил, кварги тӀун бугил абунани, бицанани дуда хабар. Ва мун уйнан вукӀунил, дуда уйнан кколил. Амма вачӀани дуда аскӀове гьеб жо бицунеб цогияс аскӀове, росулъги вукӀарав, росулъги бихьарав ва дун гьабсагӀат росулъ щварав чи, росулъ цинги кварги тӀун гьечӀо, хӀубиги бегун гьечӀо, росулъ токги буго. Канлъи буго. Дие рокъо ток буго абун чи вачӀанани. Дида бихьараб бугил абун. Мун гьеб бихьараб диде щил божизе кколев, хӀубалги регун руго, кварги тӀун буго, ток гьечӀил абурав чиясе божизе кколев. Бихьарас божизе кколев абун. Гьеле гьедина жо вукӀунеб. Гьаб тӀарикъатаб жо буго, хӀалтӀизеги хӀалтӀун, гӀамалги гьабун, эффект кьолеблъи, ракӀги канлъараблъи, цинги тӀабигӀатги бацӀцӀалъулеблъи, гӀадамги цинги камилалъун лъугьунеблъи, вацӀцӀадалъун лъугьунеблъи бихьараб батараб жо, хӀалбихьун лъалеб жо бугилан. ХӀалбихьун лъалеб жо, гьаб бакӀалда гьаб рекӀелда жаниб гьаб жо ток кьолеблъиги бихьун, ракӀги канлъун бихьун, тӀабигӀаталги рацӀцӀалъун бихьун, эффект кьолеб бихьаралъун вугев чагӀазе божичӀого мун, лъицалиго кибалиго хъван бугил, гьелъул линиялъул хӀубал регун бугил, гьелъул квар тӀун бугил абураб жо божун вукӀине бегьулищил абун гъос.